Dylch i ni gael gair bach o weddi felly. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch i ti am fedru cyfarfod yn gilydd fel hyn y bore yma. Dyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni barhau i annog yn gilydd yn cydgynulliad fel hyn arglwydd wrth i ni ddod at yn gilydd yn rhithiol. Ac yn bod ni'n dyhau arglwydd am fod eto yng nghwmni gilydd, dyn ni'n diolch i ti am ddofal drosto ni ac a'r dy gynhaliaeth wedi bod i ni hyd yn hyn arglwydd. Helpa ni wrth fod yn trefnu ac yn paratoi ac yn meddwl wrth drefnu ymlaen i fod yn gwneud hynny dan darweiniad ac arweiniad ysbryd glân di dy hun. Ni'n gofyn dy fendith di ar rhannu bore yma ac ar dair yn arbennig yn y canol, a bydde di chdi ddisgleirio, a bydde di chdi gael dogoneddu, a bydde di chdi dynnu pob sylw atat ti dy hun arglwydd Iesu. Mwyn denw. Amen. Amen. Rwan te, dyn ni'n meddwl, yn ystod yr wythnos, dyd y gwir ac yn darllen y Salm 120 ac 1. Dyma hi yn y fan yma. Salm gyfarwydd i ni, ac yn salm sydd yn hatgoffa ni bod Dduw hefo ni bob amser, dydd a nos, bod o wedi bod efo ni, bod o'n parhau hefo ni, ac y bydd o hefo ni hefyd yn gwylio dros y mynediad a'n dyfodiad ni gyd. Dyn os hoffech chi ddarllen yn eich cartrefi, nawn ni ddarllen yn y fan yma, yr salm yma hefo'n gilydd. Codaf y llygaid tua'r mynyddoedd, o ble daw cymorth i ni. Dawdd yng nghymorth oddi wrth yr arglwydd, rhyw'r nefoedd a ddaear. Nid yw'n gadael i throed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod a'r dy ddyhelaw. Ni fydd yr haul yn dy daron y dydd na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw dy einioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod yn awr a hyd byth. Ac yn salm hyfryd, ac yn atgoffa ni o holl bresenoldeb Dduw a bod o efo ni pob amser hefyd. Reit, mae yna lun wedi dod i fyny yn y fan yma. A dwi'n gofyn i chi, be ydych chi'n hoffi wneud ar ôl diwrnod caled o waith? Mae llawer ohonoch chi wedi ymddeol erbyn hyn, nid pawb, yn dda hynny felly. Ond be fyddwch chi'n hoffi wneud mwyn relaxio felly? Mae'n rhyw air newydd, mae'n debyg nad ydi o ddim yn newydd, mae wedi bod yn newydd i fi. Chillax, lle ydych chi'n chillio ac yn relaxio. A sut ydych chi yn cael eich gwynt atoch ac yn ymlonyddu. Y llun yma, i'w gael yn rhywle ar Pinterest. Yn dweud y pethau hynny sydd bosib i wneud mwyn ymlacio felly ar ôl diwrnod caled wrthi'n gwneud be bynnag. Boed i ni bod yn cael yn talu neu beidio am i wneud o. Light exercise, darllen hoff lyfr, gwrando ar gerddoriaeth, myfyrio, yna rhyw ganhwyllen y fan yna. Rhoi dŵr i'r planhigion bod wrthi yn yr ardd ac yn y tŷ. Dechrau myfyrio ar y diwrnod a diolch am bethau gwahanol sydd wedi digwydd. Start a gratitude diary, meddai hwn yn yma. Ac mae mi welai omlaen yn pwyntio ato fo. Gratitude journal. Na i ddim deud wrthoch chi beth sydd yno fo, ond mae bethau genon ni gyd i fod yn ddiolchgar amdanyn nhw. Mae'n dda i cofnodi nhw ar ddiwedd dydd felly. Cael noson dda o gwsg. Do your favourite beauty routine, be bynnag ydy hwnnw.
sgwennu llythyr cynnes at ffrind, cymryd bath mwyn ymlacio. Pethau gallwn ni fod ynglyn â nhw ac yn ei gwneud. A'r rheswm ni'n gofyn y cwestiynau yma ydy wedi'r atgyfodiad ydyn ni wedi bod yn meddwl am y cyfnod yma ydyn ni yno fo, wedi'r atgyfodiad ac yn atgoffa'n hunain bod yr atgyfodiad nid yn unig ar gyfer y Pasg, ond ar gyfer pob Sul a phob dydd yn wir. Pam mae Iesu yn aros? Mae Iesu wedi cwblhau ei waith. Mae Iesu wedi bod ar y ddaear, wedi dod i'n plith, wedi marw trosom ni, wedi cyflawni fwriadau, wedi cael ei gyfodi yn nerthol, cyfan ar yn rhan ni. A be mae o'n dewis i wneud? Mae o'n ei fryd ar gael ei ogoneddu, fryd ar fynd a dychwelyd yn ôl i fod hefo'r tad. Ond mae o'n dewis gwneud rhywbeth arall. Felly, ni o ddim yn dewis chilacsio a gwneud pethau i ymlacio felly. Mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn sôn amdano fo wedi cyflawni peredigaeth pechodau, fe eisteddodd ar ddyheulaw y tad yn yr nefolion leoedd. Wel, yn y man mae o'n gwneud hynny, ond cyn hynny, a mae o'n dewis aros hefo ni am 20 diwrnod, ac ni welwn ni beth oedd yn ei galon o, ac yn ei feddwl o, ac yn ei bwriad o, wrth iddo fo fod yn gwneud hynny. Mi oedd yna i Doli ddarllen o Actau penod 1 a 1 i 11 yr hanes yma cyn ac i gynnwys y dyrchafael. Diolch Doli. Actau penod 1 adnod 1-11. Ysgrifennais y llyfr cyntaf Theophilus am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu, hyd y dydd y cymerwyd ef i fyny, wedi iddo rhoi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r apostolion yr oedd wedi ei dewis. Dangosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw, wedi ei ddioddefaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A tra oedd gyda hwy, gorchmynodd iddynt beidio ag ymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad, fe glywsoch am hyn gen i fi, meddai, oherwydd a dŵr hybedyddio Ioan, ond fe'ch bedyddir chwi ar ysbryd glân am hen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofynasant iddo, arglwydd, a'i dyma'r hadeg yn rhoi ti am adfer y deyrnas i Israel. Dywedodd yn tai wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu prydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nes wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem, ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wedi iddo ddweud hyn, a hwythau'n edrych, fe dyrchafwyd a'i chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddynt yn syllu tua'r nef, ac yn ta'n mynd, dyma 2 ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. Ac meddai'r rhain, wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymerwyd i fyny oddi wrthych i'r nef, bydd yn dod yn yr un modd ac gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Diolch Doli am ddarllen ar yn cyfer ni. Iesu'n aros a Iesu yn treulio 20 diwrnod bron i 6 wythnos yma ac ymhlith i ddisgyblion wedi i atgyfodiad a wedi dod allan o'r Beth. Ac dyn ni'n meddwl, pam wnaeth o hynny? I be mae o
mae o yn gwneud hynny, ond nid amser iddo fo ei hun oedd hi rwan. Dipyn bach o me time rwan, mae o wedi bod wrthi. Ond nid ydy'r amser yma'n perthyn iddo fo ei hun. I fod eto gyda'i dad, i fod eto'n dychwelyd i'r nefoedd. Ond, dyn ni'n gweld na nid felly mae Iesu'n meddwl mewn gwirionedd o gwbl. Nid feiddo i nid ych eiddo chi o fy meddyliau i felly, medde Dduw ei hun wrth y proffwydi. Yn yr un modd, dydy Iesu ddim yn meddwl yr un fath a ni ynglyn â'r gwneud unrhyw beth iddo ef ei hun. Oherwydd, fel mae'r remyn bach neu gan Antlais yn sôn, daeth i'r byd bod cam i lawr o'r nefoedd, ein mwyn. Aeth i'r groes, do atgyfododd fore'r trydydd dydd, a mae'r thema drwy'r emyn, ein mwyn a drosom ni. I fod o, a ninne mewn golwg ac yn ei galon o'r cochwyn cyntaf un, ac tu ôl i bob gweithred o'i eiddo. Mae'n dod i'r byd yn mwyn, mae'n paratoi i ddod i'r byd yn mwyn ni. A mae o'n treulio amser ac ar y ddaear yma, yn mwyn ni, mae o'n gwneud hynny yn bod yn un ohono ni. Mae o'n mynd, mae o'n dioddef gwaradwyd a phoen yn ystod yr wythnos fawr ola ne, yn dysgu'r disgyblion yn mynd i'r groes drosom ni. Mae o'n atgyfodi wedyn y trydydd dydd wedi gorwedd mewn bedd yn mwyn ni. Yn atgyfodi'r trydydd dydd drosom ninne hefyd ac yn mwyn. Ac yn yr un meddylfryd mae o'n aros hefyd yn y fan yma'r 20 diwrnod y bron i 6 wythnos yma yn mwyn ninne. Cyn ymddangos nifer o weithiau i amryw o bobl. Da ni'n gweld i fod o'n ymddangos, mae gen i restr yn y fan yma ohono fo yn ymddangos, yn ei weld, rhyw 10 o weithiau. Sydyn drwyddyn nhw, mae'r Magdalen ar y cyntaf, y 2 ddisgybl ar y ffordd i y maes, 4 wedi hynny, 10 disgybl yn o'r uwch ystafell heb Thomas, a'r nos Sul cyntaf, nos Sul yr atgyfodiad, un o'r 10 disgybl wedyn y Sul canlynol gyda Thomas yn bresennol. 7 disgybl ar lan môr Galilea, un o'r 10 disgybl ar ben y mynydd yn Galilea, Matthew'n rhoid yr hanes yna. Disgyblion i gyd, fel da ni'n ei weld, yma yn llyfr yr Actau, ar fynydd yr olewydd yn Jerusalem adeg iddy'r chafael. Ac mwy na 500 hefyd, medde Paul yn ei lythyr at y Corinthiaid, y dorf fawr yno, oedd Lowry Mitton yn sôn amdano fo ar y neges YouTube i'r clwbiau plant ar ysgol Sul, ac yn atgoffau hyn o be oedd torf bellach, torf o 500 felly, Iesu'n ymddangos. Ddangos i'w ddilynwyr y mae o. Yn ymddangos yn olaf, neu yn ystod y cyfnod yna hefyd, mae Paul yn rhoid yr hanes i Iago i frawd. Hefyd yn ymddangos wedi esgyniad i Paul, ac mae Paul yn dal gafel yn hynny. Droeon a thro yn sicrwydd ar ei gyfer ei hun o atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Felly, da ni'n gofyn, pam yr holl ymddangosiadau yma. Ac yn gofyn yn ateb y cwestiwn, wrth feddwl am beth mae Iesu'n ei wneud am y 20 diwrnod. Bod o wrthi, fel da ni'n weld,
yn llyfr yr Actau ac yn y benod gyntaf. Mae'n allwedd yn y fan honno be fuodd o'n i wneud. Dyn ni'n gwybod y cyfan, dyn ni'n cael yr ymddangosiadau i gyd. Mae'n debyg iawn bod yna lawer iawn mwy o ymddangosiadau. A lle roedd o yn y cyfamser ag ati, dydyn ni ddim yn siŵr. Ond fe wyddon ni fod o wedi ymddangos fel hyn. Ac fe wyddon ni, fel mae y darlleniad yn sôn, bod o wedi ymddangos ac wedi bod yn rhoi gorchmynion trwy'r ysbryd glân i'r disgyblion. Mi soniwn ni ragor am hynny yn y man. Bod o wedi dangos ei hun hefyd yn fyw drwy lawer o arwyddion sicr. Fel gwelson ni, yr 10 achlysur yna, y gwyddon ni amdanyn nhw beth bynnag. Y llawer o arwyddion sicr yna. Mae pob un o'r rhai a welodd o yn dal gafel, yn dyn yn yr ymddangosiad yna, yn y gweld, yn y teimlo, yn y cyffwrdd, yn y cwmni, yn yr hyn arannwyd, yn yr bwyd arannwyd, yr sgwrs arannwyd, y dysgeidiaeth arannwyd. Maen nhw gyd yn dal gafel yn hwnnw, ac mae hynny'n gynhaliaeth iddyn nhw hyd y diwedd. Llawer ohonyn nhw wedi wmerthyru dros ei ffydd, ac wedi bod yn fodlon mentro'r cyfan oherwydd ei ffydd yn yr arglwydd Iesu, ac yn y ffaith fod wedi atgyfodi. A fydden nhw wedi bod mor sicr o'n i bai bod nhw wedi dal gafel yn yr ymddangosiadau yma, bod o wedi aros yn eu plith nhw. Lle mae wedi dangos ei hun drwy lawer o arwyddion sicr, infallible signs yn un cyfieithiad Saesneg, yn bethau nad oes posib i hamau oherwydd bod y llygad dystion wedi tystio iddyn nhw. Ac mi ddaru o hefyd lefaru am deyrnas Dduw. Fel mae Beibl.net yn sôn, roedd yn siarad hefo nhw am beth mae teyrnasiad Dduw yn ei olygu. Yn sgwrsio, yn cadarnhau, yn annog, yn dysgu, yn egluro yn ystod yr cyfnod yma. Felly'r pethau yma i gyd yn cael eu cyflawni yn ystod y 20 diwrnod ar ôl yr atgyfodiad. Felly, da ni wedi sôn am yr ymddangosiadau. Os da ni'n meddwl am be orchmynodd o i'r disgyblion ac i'w ddilynwyr, i'r rhai ymddangosodd iddyn nhw. Yn ymddangos, wrth gwrs, i'w ddilynwyr, nid i bawb, yn ddiwahân, nid yn gwneud cyhoeddiad a petai'n adeiladu neu bynnag ar y pryd, ond i'r rhai sydd yn ei ddilyn nhw. Ac yn cadarnhau yr rheini, cyfodlon bod yn unigol ac mewn grwpiau bychin hefo nhw. Ac felly, chymod, y dylen ni'n feddwl hefyd am yr unigol a'r grwpiau bychin i fod yn rhannu newyddion da Iesu Grist yn y dull hynny. A chymod, i beidio a meddwl yn isel nac yn bychan o grwpiau bychin ac o'n sgyrsiau un i un ni sydd yn digwydd ac yn gallu digwydd am faterion o ffydd ac am y ffordd mae'r arglwydd yn cynnal ni o ddydd i ddydd. Annog yn gilydd felly, be bynnag ydy maint y grŵp, 1 neu 2 neu 3, mae'r arglwydd ei hun yno gyda ni. Felly be orchmynodd o i'r dilynwyr yma? Dwi'n meddwl, y basau ni'n cofio mae'r comisiwn mawr ydy un o'r pethau dyn ni'n ei gofio mae Iesu yn ei orchymyn ac yn dweud yn bendant be ddyle ei ddilynwyr o fod ynglŷn â nhw ar ôl iddo fo ymadan. Ac maen nhw fod, mae'r comisiwn yna i'w gael yn niwedd Efengil Mathew. Maen nhw i fod i wneud disgyblion o'r holl genhedloedd. Maen nhw fod i'w bedyddio nhw yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân.
maen nhw i fod i'w dysgu nhw i gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Pethau sydd yn dal yn berthnasol i ni hyd heddiw. Pethau ni'n hefyd yn dal i gael yn gorchymyn i'w gwneud. Pethau falle yr eithon ni yn swil o'i gwneud. Chymod, y ddau beth medden nhw, y mae Gristnogion a'r rhai sydd heb fod yn Gristnogion yn eu casau fwyaf am Gristnogaeth ydy, wiciwch amdani, ni'n darllen y dyfyniad yma, ydy rhannu'r efengyl. Chymod, nid yn bod ni'n casau felly, ond dyn ni ddim yn hoffi. A dyn ni yn mynd i'n cregyn yn hunain. A dyn ni yn ofni rhag rhannu. Ac mae rhai sydd heb fod yn Gristnogion. Mae rhain ni'n ofni o be mae rhain yn mynd i rannu rwan. Chymod, mae yna rhyw anifyrwch, does, yn gallu codi wrth feddwl am rannu ac wrth i rai sydd heb fod yn Gristnogion neu heb fod o ffydd felly, bod yn meddwl bod ni'n mynd i rannu hefo nhw. Rhyw mutual dislike yn gallu bod. Ond mae o'n orchymyn i ni. Ac mae'n y nerth i'w gael i'w gyflawni, ac nid yn y nerth yn hunain yr ydyn ni'n rhannu, ac nid wrth feddwl amdano fo, a phoeni amdano fo, yr ydyn ni'n rhannu. Ond wrth fyw ac wrth fod, ac wrth do life, fel mae bobl yn sôn, wneud yn bywyd a byw yn bywyd o ddydd i ddydd hefo eraill o'n cwmpas, a dangos a dweud rhywbeth, a dweud yn dda am yr arglwydd Iesu ei hun yn cerddediad o ddydd i ddydd. Felly mae'r gorchymyn mawr yna yn aros ar yn cyfer ni. Ac yn ail hefyd, yn Actau wedyn, dyn ni'n gweld bod Iesu wedi gorchymyn iddyn nhw aros yn Jerusalem, aros ar gyfer derbyn yr ysbryd glân. Ac mi fydde hwnnw pan ddeia fo yn ei atgoffa nhw o'r hyn oll yr oedd Iesu hun wedi ddweud wrthyn nhw. Mae o'n dweud wrthyn nhw am aros ac wrth iddyn nhw ddisgwyl amdano fo ac wrth iddyn nhw dderbyn nhw. Maen nhw'n cael ei atgoffa o'r hyn oll o'r chmynodd ac y ddwedodd ac yr anogodd Iesu iddyn nhw. Ac mi ddylen ni'n hefyd wrth gwrs disgwyl am yr ysbryd yna'r cyfnod yma wrth aros am y Pentecost. Dyn ni'n cael yn atgoffa fel yr arhosodd disgyblion cyntaf am yr ysbryd glân. Cyn mentro allan, cyn gwneud dim fel eglwys, fel corff yr arglwydd Iesu wedi i dwyn o'r newydd i mewn i'r byd i wneud hynny yn nerth yr ysbryd glân. Ac hefyd, mae Iesu wrth orchymyn yn y fan yma ac wrth ddweud wrth i ddisgyblion am bregethu'r efengyl. Chymod, mae o'n dweud wrthyn nhw am fynd i bob man i wneud hynny, ac i beidio lleihau i deyrnas o. Dyn ni'n gweld hyd yn oed wrth i Iesu gael ei gymryd i fyny i'r nefoedd, maen nhw'n holi pa bryd arglwydd. Pa bryd y byddi di yn sefydlu Israel fel teyrnas eto? Pa bryd y byddi di yn dod â'n gwlad ni i drefn eto? Yn rhoi statws annibynnol politicaidd iddi hi hun. Mi gawson ni dipyn o drafodaeth am hyn nos Iau dwytha yn y cyfarfod bryd hynny. A meddwl am pleidiau sydd yn pledio pob math o bethau. Annibyniaeth, yr undeb Prydeinig, a meddwl nad oes modd mewn gwirionedd cyfyngu teyrnas yr arglwydd Iesu Grist, teyrnas Dduw, teyrnas nefoedd,
i'r un manifesto pleidiol. Fod o'n goresgyn hynny, fod o'n fwy na hynny. A meddwl, yn yr wythnos yma sydd yn dod, felly wrth i ni'n fynd allan os nad ydych chi wedi bwrw'ch pleidlais yn barod drwy'r post. Meddwl, chymod, yden, da ni'n pleidleisio am ymgeiswyr sydd yn mynd i wneud daioni gobeithio yn ymplith ni ac yn gwlad ni. Ond i ni beidio rhoi yn holl obeithion ynddyn nhw. Chymod, meidrol ydyn hwthau hefyd, bod yn gobaith ni yn aros yn yr arglwydd Iesu. Mae'n perthyn i'w deyrnas sef yr ydyn ni. Ac mae Pedr wrth iddo fo fynd i dŷ Corneliws, ac mae'n waith mawr perswadio arno fo fynd i'r fan honno. Yn Actau 10, dyn ni'n cael hanes y freuddwyd mewn i gael, yr hwyl fawr na sydd yn cael ei gostwng ato fo, gyda holl 4 carnolion y ddaear arni hi, a llais yn dweud cod bwyta, y fynten gwrthod. A hynny'n arwydd o'r agor allan yma sydd yn digwydd ar y neges sydd ganddo fo a'r disgyblion eraill i'w rannu. Efengil nid iddo nhw eu hunain, i bobl Israel yn unig, i bobl sydd yn gwybod yr Hen Testament, gyda phrofiad o Dduw, ond i bobl o ddiwylliannau eraill, i bobl o grefyddau eraill, bobl o gefndiroedd a ieithoedd eraill, hefyd i bobl wahanol iddyn nhw eu hunain. Ac mae'n dipyn o waith perswadio Pedr bod y newyddion da yma yn mynd atyn nhw hefyd. Mae'n waith perswadio'r cyngor hefyd. Pan mae'r rheini'n galw nhw i gyd i drefn i weld beth sy'n digwydd yma yn Jerusalem. Ac mae'n y dystiolaeth sicr bod y cenhedloedd hefyd wedi ymateb ac wedi cael ei bedyddio ar ysbryd glân yn yr un modd, ac y mae pobl Israel, pobl yr Iddewon, wedi derbyn hynny ar y cochwyn ar y Pentecost. Mae'r Efengil i bawb adeg hynny, mae o i bawb yr adeg yma hefyd. Mae angen yn perswadio ni falle nad ydy'r deyrnas i'w chyfyngu i'n cylchoedd ni'n hunain, i'n ieithoedd ni'n hunain, i'n ardaloedd yn hunain, i'n pobl da ni'n gyfarwydd â nhw, bod i'n Efengil a bod teyrnas Dduw i fod mor eang ac sydd yn bosib iddi hi fod. Dio ddim yn perthyn chwaith, jyst i'n henwad a'n heglwys ni. Perthyn i bawb ohono ni. Ac i ni'n fod yn adlewyrchu hynny yn y ffordd yr ydyn ni yn rhannu a peidio cadw pethau i ni'n hunain. Felly, dyn ni'n gweld hynny yn yr hyn y mae Iesu'n gorchymyn i ddisgyblion yn ystod y 20 diwrnod yma. Ac fel mae o'n i cadarnhau nhw yn ei ffydd, ac fel mae o'n ymddangos iddyn nhw. A petai o heb ymddangos iddyn nhw, heb fod gyda nhw'r cyfnod yma i gyd. Pa siap fydde ar yr eglwys? Pa siap fydde ar y disgwyl am yr ysbryd glân? Pa siap fydde arno ninne erbyn heddiw? Mi roedd y cyfnod yma hyd yn oed yn ogystal. Yn ogystal ar byw yn ymplith ni, yn ogystal ar ymgnawdoliad, yn ogystal ar groes, yn ogystal ar atgyfodiad. Mwyn ni. Mwyn ninne heddiw mae Iesu wedi aros y cyfnod yna. Mwyn yn cadarnhau ninne yn yn ffydd. Mwyn yn hannog ninne gyda'r gorchmynion yma. Ac ynglyn â deyrnas Dduw. Baratoi'r eglwys ar gyfer mynd ymlaen hefo'i waith o'i hun. Pethau, roedd Luc yn sôn amdanyn nhw, dechreuodd Iesu i dweud a'i gwneud. A mae'r eglwys bellach yn cael cario ymlaen i'w dweud a'i gwneud, oherwydd dyma gorff yr arglwydd Iesu bellach. Dyma Iesu ar waith ar y ddaear.
tra mae o eto yn y nef? Ydy o'n chilacsio rwan? Ydy o'n cael me time rwan felly? I gredwn ni nad ydy o am bod o rwan hyd yn oed. Yn gweithredu yn mwyn ni, mwyn y chi a fi. Yn eiriol trosom ni, yn cofio amdano ni ger bron y tad. Meddyliwch am hynny rwan. Chymod bod Iesu ar hyn o bryd yr eiliad yma yn cofio amdano fi. Bob un ohono ni. Ac yn pledio'n hachos ni ne. Beth bynnag ydy'n hangen ni, beth bynnag ydy ni wedi methu ynddo fo, beth bynnag ydy'n bai am pechod ni. Bod yn hachos ni yn cael ei pledio ger bron tad. A bod ni'n cael yn cyflwyno rwan, chymod, gan yr arglwydd Iesu hun. Bod o'n gweddio trosom ni rwan. A bod o wedi anfon i ysbryd glân i'n diddannu ni rwan, ond mi gawn ni ragor am hynny eto yn y man. Felly mae Iesu yn byw eto yn ein plith ni. Mae gen i ddyfyniad yn y fan yna i gloi. Dwi'n meddwl bod o gan ddiwynydd, lled enwog, yn sôn am yr effaith mae bywyd datgyfodedig Iesu'n ei gael arno ni bob dydd. The risen life of Jesus is the nourishment and the strengthening and the blessing and life of a Christian. A daily experience ought to be that there comes wavelets by wavelets, that silent, gentle, and yet omnipotent influx into our empty hearts, this very life of Christ himself. I mewn i'n bywydau, i'n calonau anghennus gweigion ni, mae o'n dod ddydd ar ôl dydd gyda'i fywyd newydd atgyfodedig yn mwyn ni. Yr arhosodd o, a mae o eto yn aros yn ein plith ni. I ni'n gael byw y bywyd ac i gael y nerth yna sydd ar gael ar ein cyfer ni o ddydd i ddydd. Felly, gyda hynny eiriau, mi gliwn ni ganu am y deyrnas, os fedra i rannu yr gan yma gan Gareth Ellis sydd yn canu ar Rhys Hughes hefyd. Mae'n hyfryd o gan newydd yn y Gymraeg ac yn gofyn ar ei deyrnas yr arglwydd Iesu ddod yn ei chyflawnder i'n plith ni. Wedyn mi gawn ni air o weddi, mi newn ni rannu'r gweddi'r arglwydd efo'n gilydd hefyd. Teyrnas a di yn ein calonau ni, ti'r gweithio trwy ni a dangos ystyr byw, ti'r taniau ein calonau nawr a fflamau gwyllt y gariad mawr. Ysbryd glân meddian a ni yn llwy. Eglwys i ni, nerth i ni yn nawr. Deyrnas geisiwn ni, sy'n lledu amdan at ti. Ffordd y fi
cariad Crist. Eglwys I ni, adfer y ddaear. Parith deyrnas darllen drwy bwlad, dangos rym dy law, tirdiach a ein tir, taniad eglwys oll, galw Cymru'n ôl, gweithiad rhoi, cod y deyrnas clew, ein cri, jyst ein lleisiau, parith deyrnas dad, ledyn drwy bwlad, dangos rym dy law, tirdiach ar ein tir, taniad eglwys oll, galw Cymru'n ôl, gweithiad rhoi, cod y deyrnas clew, ein cri. Amen. Hyfryd a clywed yr hogiau yn canu'n ariaethus am i'r deyrnas ddod yn unaweddio ar ei deyrnas yr arglwydd Iesu ddod yn plith ni. A chloi neu weddion yn ddyr, ac mi wnawn ni gloi gyda gweddi'r arglwydd efo'n gilydd i weddio. Dduw ein tad, ni'n diolch i ti, dy fod ti bob amser yn gweithredu o'n plaid. Dy fod ti wedi gwneud popeth sydd angen i ni wneud mwyn gwybod dy gariad mawr di tuag atom ni. Mwyn bod gennym ni obaith bywiol yno ti dy hun. Mwyn bod gennym ni sicrwydd i fedru credu trwy ffydd yn yr hyn yr wyt ti wedi wneud trosom ni. Ar y groes yr hyn yr wyt ti eto ni wneud trosom ni wedi eiriol, wedi atgyfodi ac yn cofio amdano ni bob amser yn y nefoedd. Ni'n diolch i ti arglwydd, dy fod ti'n ymddiried gwaith i ni. Diolch i ti dy fod ti'n paratoi gweithredoedd o ddaioni ar yn cyfer ni. Gofyn i ti'n helpu ni arglwydd i weld beth ydy'r rheini, i fod yn ei gwneud nhw'n nerth dysbryd glân di dy hun. Pethau arglwydd, yr wyt ti'n dymuno i ni i'w gwneud. Gynwch gorchmynion yn wir yr wyt ti am i ni i'w cadw. Ond y pethau yr wyt ti'n dymuno i ni wneud rhannu dy gariad, lledu dy deyrnas di dy hun. Diolch i ti arglwydd, dy fod ti am gyffwrdd bywydau eraill trwom ni'n hunain. Diolch i ti arglwydd am y fraint o gael bod a pherthyn i dy deyrnas di dy hun. Helpa ni weld eraill, helpa ni ddehau am weld eraill o dad yn perthyn i deyrnas yr arglwydd Iesu ein brenin ni. A den ni yn gofyn hefo'n gilydd am yn bara benyddiol, am y pethau ein cynnal ni heddiw yma, yn gofyn i chdi'n cadw ni arglwydd a cadw rhai sydd yn annwyl ato ni, yn agos atat a than dyfendith ac yn ddiogel. Cadw arglwydd bawb sydd ar yn meddwl ni hefyd. Bydde dyfendith di a ddiogelwch o'i cwmpas nhw. Dwch i ni fod yn cydweddio weddi roddodd Iesu ddisgyblion efo'n gilydd. Ein tad, yr hwnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, meler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni yn dledion, fel maddeuwn innau yn dledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag dwg. Amen. Byddwn ni'n dilyn yr
yr dablet oedd yn y fan yna yn Israel ymhlith y tabledi eraill. Nw'n ni rannu'r fendith efo'n gilydd. Pobl yn miwtio os da chi'n dymuno. Gwneud hynny mwyn i ni gael rhannu bendith yr arglwydd arno ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad, a chymdeithas yr ysbrydon, gyda ni o. gyda ni oll, fel hon, i byth. Amen.